Mali ya. Basta ka na niyo. Basta ka na. Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah al-Qa'il Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم أشهد أن لا إله إلا الله على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah-jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takwa yang sebenar-benar. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat dan kemuliaan bagi orang yang bertakwa, serta memurniakan jalan keluar daripada kesulitan atau kesukaran dalam hidupnya. Bersempena dengan kedatangan bulan Muharram, Khatib ingin mengajak para jemaah untuk sama-sama mendengar dan menghayati khutbah yang bertajuk Awal Muharram, muhasabah untuk memantapkan amal saleh. Bulan Muharram adalah bulan yang pertama dalam takvim Hijri. Ia juga termasuk dalam 4 bulan suci yang terhormat dalam Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Maksudnya, sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi yakni hukum Allah ialah 12 bulan yang telah ditetapkan dalam kitab Allah semasa Dia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya 4 bulan yang dihormati. Ketetapan yang demikian itu adalah agama yang betul, lurus. Maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati itu, yakni dengan melanggar larangannya. Jemaah-jemaah yang berbahagia, sempena kedatangan bulan Muharram yang suci dan mulia ini, marilah kita bermuhasabah tentang amal ibadah harian kita sepanjang tahun 1426 Hijrah yang lepas. Seterusnya, marilah kita berazam untuk meningkatkan dan memantapkan lagi amal saleh dan amal ibadah selaras dengan tuntutan dan gerakan dalam ajaran Islam, sebagai motivasi dan gerakan untuk terus beramal saleh dan beramal ibadah. Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis yang bermaksud, sebaik-baik manusia adalah orang yang panjang umurnya serta baik amalan perbuatannya. Hadis riwayat Imam Ahmad.
Daripada hadis ini dapat kita fahami bahwa umur adalah antara anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada manusia yang untuk dimanfaatkan dengan melakukan kebaikan. Ia termasuklah dengan cara beramal saleh dan beramal ibadah sesuai dengan tujuan utama penciptaan manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Maksudnya, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Jemaah-jemaah yang dikasihi, terdapat beberapa amalan khusus yang dianjurkan bagi umat Islam melakukannya di bulan Muharram, yaitu yang pertama, amalan puasa sunat Asyura. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Qatadah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang puasa Asyura, lalu baginda menjawab, ia menghapuskan dosa-dosa tahun yang lalu. Hadis riwayat Muslim. Walaupun umat Islam digalakkan untuk berpuasa pada sebelum Muharram, akan tetapi kita juga turut digalakkan untuk mengiringinya dengan berpuasa pada hari sebelum ataupun hari selepasnya. Ini adalah untuk memisahkan kita dengan golongan Yahudi yang hanya berpuasa pada sebelum Muharram secara tunggal. Hal ini berdasarkan sebuah riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, berpuasalah kalian pada hari Asyura dan berpisahlah dengan golongan Yahudi. Berpuasalah sehari sebelumnya ataupun sehari selepasnya. Hadis riwayat Ahmad. Yang kedua, amalan berdoa. Antara doa yang boleh dilaksanakan adalah doa akhir tahun dan awal tahun setiap kali tahun baru hijrah. Walaupun tidak ada dalil yang khusus bagi amalan ini, namun amalan berdoa itu sangat dianjurkan dalam Islam yang disukai Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga telah menjadikan doa sebagai sebab untuk meraih apa yang diinginkan. Manakala orang yang sungguh takbur daripada berdoa kepadanya, diancam masuk ke neraka dalam keadaan hina. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Kafir ayat 60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna 'an 'ibadati sayadkhuluna jahannama khafirin. Jahannama dakhirin. Maksudnya, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadanya, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong, takbur daripada beribadat dan berdoa kepadaku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina. Jemaah-jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, amalan bersedekah. Sedekah adalah amalan yang amat digalakkan dalam Islam karena manfaatnya yang banyak untuk kita di dunia dan di hari akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 274. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniyah wa 'alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Maksudnya, orang-orang yang berbelanja yang mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit atau terbuka, maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan tidak ada kebimbangan yakni dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, serta mereka pula tidak akan berduka cita. Dr. Wahbah Al-Zuhaili dalam tafsir Al-Munir berkata, maksud tidak ada ketakutan baginya di akhirat adalah tidak ada ketakutan baginya ketika menghadapi kedahsyatan hari kiamat. Sementara maksud
tidak merasa khawatir dan bersedih adalah dia tidak bersedih dan khawatir terhadap keadaan anak-anaknya setelah dia meninggal dunia. Dia juga tidak merasa sedih dan menyesal atas apa yang tidak mampu diperolehnya dari kehidupan dunia dan keindahannya. Ini karena dia telah menjumpai apa yang jauh lebih baik daripada semua itu. Sehubungan dengan amalan bersedekah bulan Muharram ini, Majelis Fatwa Masir telah mengeluarkan kenyataan bahwa harus bagi seseorang itu untuk berbelanja atau melapangkan yang menggembirakan ahli keluarganya pada hari Asyura. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bayhaqi yang bermaksud barang siapa yang meluaskan, yang melapangkan, menggembirakan ahli keluarganya pada hari Asyura, maka Allah akan melapangkan rezekinya sepanjang tahun. Hadis riwayat Al-Bayhaqi Ibni Abi Dunya dan Al-Tabrani. Jemaah-jemaah yang dirahmati Allah sekalian, menyebut khutbah kali ini Khatib dengan rendah hati mengajak untuk bersama-sama mengambil perhatian tentang amalan-amalan yang baik di bulan Muharram yang suci kali ini. Sama-sama kita jadikan ia sebagai usaha meningkat dan memantapkan lagi amalan ibadah. Dengan semangat tahun baru hijrah, bersama kita tingkatkan azaman dan ketekunan serta ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Semoga tahun ini kehidupan dan amal ibadah kita akan lebih baik daripada tahun-tahun yang lepas. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Maksudnya, sesiapa yang beramal saleh dari lelaki atau perempuan sedang ia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik, dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر لنا Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bi sholati wa taslim 'ala nabiyil karim. Fa qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzil rahmah wal barakah wal hidayah was salamah was sakinah was
واجعل اللهم هذه البلدة وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنة إنك رؤوف رحيم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحش والمنكر والمحن والفتن ما ظهر منا وما بطن من بلدنا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, selamatkanlah saudara kami yang dizalimi di bumi barakah Palestin. Kasihani dan limpahkan rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan negeri dan juga negara kami. Hiasi lahir kami dengan sifat yang terpuji dan jauhi kami dari sifat yang keji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqomah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridhai. Sesungguhnya anak-anak kepadamu jua ya Allah, tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha 'azim yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lam.